Audio. Oke. Suara, suara, sebentar. Tahan. And action. Dah. Yo. Kopi sakali dah. Yo. Apo langang bana lah. Kacang dah bisi. Sia nan kami ko, ya. Ma urang dah langang nah. Oh, urang pai ka surau baraja silek, jo Angku Yusuf. Apo dah? Baraja silek? Iyo. Ningkek-ningkek kamu karajo tu, ya. Anak-anak jaleh tu. Di surau ya? Surau ya, jadi. Turuik paja ka situ. Kopi ba dah. Jadi. Cut lah. Kopi ba dah ya, tibo siko kan? Nyo pas tibo situ tanyo. Ndak tibo siko lah. Ndak. Agak dah. Ndak, pas nyo tibo siko. Itu dia, tibo siko. Kopi ba dah. Beko, beko dah bali. Rolling. And dari out, out ka bawah saketek, Jul, maju ya. Hah? Bawah, turun bawah lai. Turun bawah lai. Oke. And action. Oh, jadi di siko kalian ruponyo, ya. Patuik langang kadai. Di siko waang kironyo. Ado pandeka di siko. Hah? Sia pandeka siko, hah? Hah? Sia pandeka siko? Maaf, Da. Ado apo, Da? Oh, jadi waang pandeka di siko. Hah? Ang urang baru di siko, jan sok-sok bagak ang lah. Lai tau ang jo Panjul Juaro, ha? Urang tanamo di Pasa Dagiang. Jul. Lai tau ang? Jul. Hah? Jul. Ah, ko bari maaf ko. Lah, dari ujuang kaki den sampai ujuang kapalo den ko. Lah, jo ati nan suci den mangecek ko. Usah heboh-heboh surau, ka surau kan, Jul. Heboh ni di surau. Ang jan sato-sato lah. Iko indak urusan ang. Baranjak ang. Aku ati ang, Jul. Ang buka lah bos tu. Ang sambuang siko. Maaf, Da. Awak nak cari masalah di siko, Da. Banyak carito ang. Sah. Sah. Wah. Iyo pandeka ang, ya. Saba yo. Maaf, Da. Maaf, Da.